Ramadan malitum lasi non mat grom abirta bangela henlo nangli tum kaduk we same theklong je Pakistan Defense Minister Khwaja Asif alang li pu alam alang li pu gela puson henlo chingki wet nang tebul along kalip lotang te hele bele chingki nang pusalang li pu lasi non ateng lotang te rona bang ke kangdang bom jason athe pipot ma lotang te amuni tumbang ingtang ur ar jola puson lasi kedam tangani tuwe jo por sitame litum thek ponong je Pakistan na ten drone sitame helicopter so pule pude da chok si drone sitame hum pharo pli tu hum pharo pho an alang litum na pangjar do pusi pusi tame India na tumnat ilitum bharat anat air defense system abang ke mission na jok akas air defense system na pen S400 ke dokok pen jok I hum sitame je munira tum phan pak ahem along paklong li pusi pu angsong si pangbop el pen khang non el lo pusi birtalong pon laben ke labang so drone ne konat pen loma potang telang tum Turki long se andun pusipu Turki long se kenam dun lapen Turki tum pinyar ni ansta me cherap dun pikhang la tum jirpo chime pik pinyar ni India tum ke mat pen si jirpo chime loma bang te Russia lapen Israel tum ke India phana support pikhang people loma potang telang litum a problem ke isinat India tum pen la se non Turki tum setame Turki piloma potang te muslim country aposi alang tum ke Pakistan men ke chime pik lapen ke aprang hositame Ottoman Empire hositame caliphate mati muslim atuma leader an ke jabang ke konasi dorma hote Turki sido laposi latum ke dhorom dai siviat pomasi kaching honone ko pilone chera pingnon sitame kaike sitame Kashmir alam lo bang te Turki tum ke nang thodun beklo asi non sitame nang thodun elo asi si ning du bang lo je ron lo blotang te lahin sitame kanhok ke dopu pu ni mo pensame than pono asi non sitame kanhok bang ke dolo je Kashmir alam Pakistan at army tum ke na jok nang Chetengkheng nang ke apik artillery nang ke apik pe na jok inut asar primar alang adim along masih cilor lo pusi bertalong pon lapen ke bang creatum ke areng hu solo pusi pu lapen ke pu Indian Army na pen sitame inut apran kedam bertalong pon mohet jong na asi hala ke maluma bangte murali nek pu arun Andhra Pradesh pen ho sorry Andhra Pradesh pen lapen arta kelang likeng ko era troxi apo men ke madavnat nek pelo kasi alang li sopo inut pet pusi pu alang li sopo inut pet sitame border security force ong siklem dun lo ngapen nona bangke inut pet sitame aprandam nang joilo je Det Ajoine Inut Farman pen loposon lapen ke mupenili sitame nang tumhan ke than pondo je Pakistan atum official website government official website pen alang tum ke post je tangka ka choram ye phan ke hang pondo pusipu aron sitame chengchelang sitame tangka bang hang pondo news ong sami viral piglo sitame akun nona bang ke klar thu bang ke la lo je alang litum news along press media long ke pupon ke labang so official website hack det pusipu alang litum leke post kali hack det amasi bang atum se ke post pusipu jola an alang tum technology hen sitame ke komjuri lo je bang atum akaprega amuni ratum sitame alang tuma website long hack pidam det se chirai pidam det un lalo lapen ke dolang la non hejong okchum pranasong to men sitame statement release elo kumatum loma bang te lake Al Qaeda e maloma bang te mopen pen mo heta video same ka release ong same ni pupon lo Bin Laden e maloma bang te World Trade Center long bom kapang bob bang lo World Trade Center long ase la so atuma party Al Qaeda atum sitame non hejong lang tong same statement release elo kupiloma bang te je non ke Modigov ke lake Islam atuma phan ke langon e lapen Islam atuma against mate Islam atuma birudhe ron kang thura bang lo puselang le tumpen pupon lo la sinon ke muslim atum an je ning isi ke donenga polo puselang le tumpen pupon lapen ke ning isi do pen jihad ke kang thonenga polo pusipu mane kache song nenga polo ning isi do pen je la Islam hotur ke thotum han an ke kache song nang je polo puselang tumen same statement release ase nona kache song along ke litum sitami ning isi do nang puselang litum ke pum jola puson ase non ke okchum prana song tum same nang klang bomlo kai ke Pakistan tum chipulo je nitum ke okchum prana song ave lason song ga ave nitum ke teroris samasya ave pusipu Pakistan long ke pusipu India tum sinai toy pu sitami nona bang ke klang don bomlo teroris atum ta kachera abdo pu jola puson penya ase ako hala pui hin lang namlo blodang te ko piloma blong te Balochistan asi Balochistan atum gelang tum ge det kang thim ke hang lok Pakistan arlo dudun te pu labang so ke hang mena jok selang tum same mithang resistant front mate arlo ge do song che seng lo je de hem prek kang thim ke long je phan kasi kedam tangani video long samina tum theklong lo tip army tum Pakistan army ka track lo bom pangbob do si bang te pok pranam lo sinon sitame alang tum same ka protest pinang anarong do je hem prek kang thim ke hang nali tuma video sitame theklong je nali tum la sab so video sitame lang pon chom tha nang litum theklong lo ke ni la ke Balochistan long
alang tum ka protest a video lo ta se hala dak sitame pinang an alang to hem prep kang thim ke hang ka che song do lo ihin na bang ke hala pu resistant from na tum arlo ke do tum hala tum sitame che song lo hem prep kang thim nang ji pu ta se la bang so hem prep kang thim ke hang pena jok alang tum samya duk duk pik lo pinang an tum han ke pamep joy jai nep joy po ne pon joy po pathi joy ti pu sipu rong so tum han se pinang an che nek lo pu sipu Pakistan army tum la se la hai ke che chakon elo pu si nona bang ke nona bang ke hem prep kang thim ke hang along so lo tum pena jok se thur pak lo la pen ke lan chot ta kalilang India na tum han sitame Bharat atum han same akira pa chang kon same do alang le tum pena jok la puson ta se non mat birta ke long pon ke lan la hello je hala pu Pakistan atum pen mo pen pu bom drone mate helicopter so hum pharo phok pang yar det pen India tum sitame ko puthot che song nun thulo ta se che song dun pen labang so ka che song dun hot je border apu Pakistan na security force atuma post an ke je India na tum pen Bharat army tum pen Indian army tum pen Chetengkheng nam se pahelo lablo pusi birta long pon lapen ke si do thulang non amad lang namlo bang te Pakistan atuma parliament long thuke kai ke sitame hang jo hang hailo hala pu Imran Khan mate ex prime minister Pakistan ex prime minister angir pi sitame penangan question e rise ponlo kupi poluma uploadang te je India na jong si Chetengkheng nam uploadang te ajat le Chetengkheng nam rocket le lo sitame le damun edetiti sitame Pakistan na jong sinang Chetengkheng lo uploadang te kupi posi tuma hemat dung sitame rocket lang klore lo posi hala da question arju ponlo lapen hang jo hang hailo se hala bang so kar ju pon hot je mopen pubom Pakistan Defense Minister Khwaja Sif alang lipen sitame lamklar pi ponlo lapen thak lo parliament ong sitame alang litum ke thak pon ke la puson hello je lahai rocket lahai drone nang ke le ro iro ka thebang ke la hello litum si nanga pale toilo posipu litum si ke khang nun delo defense system itum si tame do air defense system si tame litum la en edelo pipoloma plotang te litum yong si air defense system do pupaklang nun lo plotang te Indian Army Force atum alang litum adim nang chini de ji posipu location nang chini det po mo kenang Chetengkheng det po pusialang lipen lamklar pidun lo setame kachini tang lo athe kachini tang sin pu Indian Army tum ben ke take dam lo air force tum ben ke je hu Lahore long setame air defense system ke pangbop dam rai delo setame nona por bang ke parliament long labang so Khwaja Sif mate defense minister kache thak don ke la puson hen lo nitum si ke khang don de jong lo nitum khang don lo plotang te defense air defense system ki dodim chini det po munai Chetengkheng joy ke po pusialang li bang ke thak don lo se hala da ke pudam lo bang te kathera kache palam lo athe Pakistan atum ke ko mat air defense system se endon ma bang te Chinese made China tum long si nam don lo sitame tu Bharat atum bang ke mithang sitame che semar lo lapen ke Russia tum long same S400 endon lo labang so pena jok si lapu na bang nang leon edelo sami hala pu na air defense system ke Chinese made pena pini do pena ba be homu pena amasi ke khang don sitame mang hu et lapu sonjo si pinya birta bang la pon cholo la si thek pena tum hanazi pon cholo ke rang jilani na update pon mom pok kado